إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، فإن حاجة المسلم اليوم لأسباب الثبات على الدين والتمسك به عظيمة جدا، عظيمة جدا، لانتشار الفتن وقلة الناصر وغربة الدين، وسنذكر من تلك الأسباب. Лераме бусулба нах, тахана вайна юккъехь дӀадоьдуш долу хӀума, ийман стеган гӀийла хилар, ийманна ша бохучу тӀегӀан тӀехь, лакхарчу тӀегӀан тӀехь стаг шен лелар, шен болар, Делах кхерарца хила ма-деззара, и нийса дӀа ца хӀоттар хӀун ду техьа аьлла ойла ян еза вай. Вай чӀогӀа цецдуьйлу тахана, вайна юккъехь цхьацца хӀуманаш эгча, вайна юккъехь цхьацца галвалар, цхьаьнгара гӀалат даьлчий, цхьаьнгара ледарло яьлчий а, чӀогӀа цецдуьйлу вай, уьш дукха юьйлуш ю вайна юккъехь, къаьсттина тӀаьхьарчу хенахь. Уьш ца юьйлийла дац, хӀунда аьлча вайна ма-хаъара, вай дехаш болу мохк а шуна гуш ду, кхузахь, масала, кегийчу нахана къаьсттина гӀалаташ дан, гӀалат чу вожа, чӀогӀа неӀ йиллина, чӀогӀа атта ду кхузахь. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, лераме бусулба нах, тахана вай билгалдийр ду, иттех бахьана билгалдийр ду вай, вайша лакхара хир долчу тӀегӀан тӀехь, дикачу декъехь, дикачу новкъа тӀехь, хаза хила долуш долу ийман хӀун дича кхуьу техьа? Кхана догӀун долчу къематдийнахь хьо декъала хир волуш ахь лелийча, иштта лакхарчу тӀегӀан тӀехь хьан ийман хир долуш, хьох дика бусулба стаг хир волуш, умматна пайдехь а волуш, хьайна, хьайн дегӀана, хьайн доьзална, вай хӀора пайдехь хир волуш долуш долу итт бахьана. Уьш дийца деза вай тахана. Оцу итт бахьанан тӀехь, и итт бахьана леладарца жигара болх бан беза вай хӀорамма. Цундела, лераме бусулба нах, и бахьанаш вай ца леладар бахьана ду шуна дукхах долу вайна юкъахь оьгуш долу хӀуманаш, вай галдовлар, вай ийман гӀийла хилар, ийманашкахь адамаш гуттар а чӀогӀа тайп-тайпана хьолехь ду вайна ма-хаъара, вай Ӏакъидатехь ийман хьаладолуш ду, ийман охьадовлуш ду. Цундела вайша ийман хьаладаьнна долу хӀума хӀун ду хьаьжна? Оцу хӀуманаш тӀехь вай къахьоьгуш дуй техьа аьлла, хӀорамма ойла йийр ю-кх тахана. Юьхье дуьйна охьа дагадийр ду вай уьш. Оцу хӀуманца со къахьоьгуш ву те я вац те? ХӀара бахьана со лелош ву техьа я вац техьа? Нагахь санна хьо валахь и бахьана лелош, алхьамдулиллахӀ ду иза. ХӀоранна вайн. Амма нагахь санна хьо и бахьана лелош вацахь, хӀоранна само ю иза. Боккъала со ву-кх иза. И ду-кх бахьана. Со нийса ца хилар, со нийсачу новкъа тӀе дӀавоьдуш ца хилар, сан ийман гӀийла хилар, хӀара хилла-кх хӀара бахьана, аьлла вай хӀора самавала веза. Цундела, лераме бусулба нах, أولا الإقبال على القرآن العظيم حفظا وتلاوة وعملا. Уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вайна юккъехь дукха сийлахь деза китаб ду шуна. ХӀокху дуьнен тӀехь хилла дац оццул сийлахь долуш долу китаб, вай карахь долуш долу китаб. АллахӀ къамел ду иза, Къуръан ду иза. Оцу Къуръан тӀеверза. Оцу Къуръан тӀеверзар мича хӀуманца хуьлу? Хьайн хан дӀаяла езаш хуьлу оцунна. Мукъа хан цу тӀехь дӀаяхьа езаш хуьлу хьан и Ӏамадарца. حفظا, дагахь Ӏамадо ахьа иза. وتلاوة, нийса деша, цуьнан бакъонашца деша Ӏамадо ахьа иза. وعملا, хьо цунах кхеттачуьнца, иштта Ӏилманчаш хӀора аятехь хьайна билгалдинчуьнца Ӏамал йо ахь, кхин дӀавоьду. فهو حبل الله المتين. И Делан чух, Делера охьа муш бу иза. Делера охьа нийсо ю иза, صراطها المستقيم, нийса хила болу некъ бу и. من تمسك به عصمه الله. Оцу китабций дӀатасавелларг АллахӀ Дала ларвеш ву. И галвала йиш яц. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ларвеш ву иза. ومن أعرض عنه, оцу китабах букъ тоьхча, оцу китабах стаг дӀавижча, тӀаккха хӀун хуьлуш ду? ضل وغوى. ТӀаккха волуш ву стаг тиларча, тӀаккха волуш ву стаг дакъаза, тӀаккха волуш ву стаг гал, тӀаккха оьгуш ду цуьнгара дукхах долу зуламаш. Цундела الغاية التي من أجلها أنزل هذا القرآن, гӀаят хӀун ю? И Къуръан доссадар бахьана, цуьнан цийла التثبيت ю, вайша ийман тӀехь вай совцийта, вай ийман лакхарчу тӀегӀан тӀехь хилийта, оцу бахьанийн доссийна ду иза. Дала боху Къуръан чохь: وقال الذين كفروا, керста наха аьлла хилла: لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به. Хьалха дӀадахана долуш долчу китабашах терра, цхьабосса цкъа ша охьадоссучу хенахь иштта охьадоссийнехьара и Къуръан, тӀаккха оцу Къуръанца тхо нийсачу новкъа тӀехь дӀа а гӀур долуш, тхешан дин тӀехь тхо совцур долуш аьлла хилла оцу мушрик наха. لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ТӀаккха Дала боху, ша и Къуръан доссийна хьуна цхьана жумлаца ца доссош, тартил, тӀет-тӀетта, оьшучу хенахь охьадоссош, хьоле хьаьжжина, оцу адамашна оьшуш долчу хӀуманца жим-жим, жим-жим охьадоссош, охьадоссийна ша и, боху Дала, и сий долуш долу Къуръан. Цундела и Къуръан ду вай тахана тӀедеза дезаш дерг. Тахана вайн дукха адам, оцу чохь вай ладоьгӀча, хӀинца кегийначу вай хьабаьхча, баккхийнаш ца буьйцу вай. Вай хӀора денахь доьшуш долу, 17-зза доьшуш долу сурат Фатихьа Ӏамийний техьа вай аьлча, боккха сингаттам хуьлу хьо ладогӀа волавелча. Ӏамадарехь гӀийла хуьлу, цуьнан бакъонаш йовзарехь, и нийса дешарехь кӀеззиг бала болуш караво стаг. И хӀун ду? И ду и Къуръан вай тӀе ца дезар. ТӀаккха цецдуьйлу вай кхана Ӏуьйре, сан ийман ма гӀийла ду. Со ма чӀогӀа гӀийла ву, сан багара хӀуъу долу, ас хӀуъу до. Я ахи, хьо бахьана лелош вац. Со вац, хьо вац, бахьанаш лелош дац вай. Цундела хьалхара бахьана и ду шуна, лераме бусалба нах. ШолгӀаниг, ثانيا الإيمان بالله والعمل الصالح. Тахана шен ийман тӀехь саца лууш волу стаг, хьекъал долуш волу бусалба стаг цхьа а хир вац, шен ийман лакхарчу тӀегӀан тӀехь хила ца лууш. Хьалхара некъ и бара шуна лакхарчу тӀегӀан тӀехь хьайн ийман латтош дерг. ШолгӀа некъ хӀун бу? الإيمان بالله والعمل الصالح. АллахӀ Делах теша дезаш ду вай. АллахӀ Делах тешар бохург хӀун ду? Тавхьид Ӏамо дезаш ду вай. АллахӀ цхьаъ вар муха хила деза вайгахь? Вай муха хир ду муваххьидаш? И хаа деза вайна. Тавхьид дакъош довза деза вайна. Ширк хӀун ду хаа деза вайна. Оцу ширках гена довла деза вай. ТӀаккха хӀун хуьлу? ТӀаккха Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت». Ша хӀун до боху? Ийман диллина шех ша цхьаъ веш болу нах, уьш сецабо ша боху. Мича тӀехь совцош бу уьш? «بالقول الثابت». Тавхьид тӀехь, нийсачу новкъа тӀехь, хаза хила долчу даш тӀехь, «في الحياة الدنيا», дуьнен тӀехь иштта хаза дӀабоьлху уьш хазачу дахарца, «وفي الآخرة», эхартахь а декъала хуьлу уьш. «ويضل الله الظالمين», зуламхой ша галбоху, «ويفعل الله ما يشاء», АллахӀа шена луург до. قال Къатадас боху оцу аят тафсирехь, иштта муфассирша боху: «أما الحياة الدنيا», хьаяту дунья бохург хӀун ду? Дуьнен цуьнан дахарехь и стаг вехачу хенахь, «فيثبتهم بالخير والعمل الصالح». И стаг хьуна карор ву хьуна, Делах а тешаш, тавхьид тӀехь волуш волу стаг хьуна каро везаш ву-кх дуьнен тӀехь дикачу Ӏамалшкахь волуш. Вон хӀуманашкахь лелаш карор вац хьуна иза. И ду иза. Дуьнен тӀехь а АллахӀ Дала сецаво иза галваларх. АллахӀ Дала шен некъа тӀехь сацаво иза, нийса хила болчу новкъа тӀехь сецаво иза. Ӏесваларх, тиларх, нийсачу новкъа дӀаталхарх. И хӀун ду ша дерриг? Цуьнан ийман, цуьнан тавхьид бахьана долуш. И ду иза. Дуй техьа вай тахана и бахьана лелош? Дуй техьа вай Ӏакъидат декъаш Ӏамош? Дуй техьа вай ширк бохург хӀун ду техьа, бидӀат бохург хӀун ду техьа, суннат бохург хӀун ду техьа бохуш мажлисашкахь вовшах детталуш, къахьоьгуш дуй техьа вай? ТӀаккха ваьш эвлаяаш хила лаьа вайна. ТӀаккха ваьш дика нах хила лаьа вайна, бахьанаш а ца лелош. Бахьанаш а ца лелош, хуьлуш вац цхьа а эвлаяъ а ца хуьлу, дика стаг а ца хуьлу, я Ӏелам стаг а ца хуьлу. И ду иза, лераме бусалба нах. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يداوم على الأعمال الصالحة. Даим дика хила йолуш йолчу Ӏамал тӀехь дуккха а лаьтташ хилла вай элча. وكان أحب العمل إليه أدومه وإن قل. Мел кӀеззиг елахь, ахь даиман еш йолуш йолу Ӏамал хазахеташ хилла элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان أصحابه أيضا إذا عملوا عملا أثبتوه. Шаьш цхьа хӀума долийнехь, и хӀума шайгара юкъах даларна кхоьруш хилла уьш. Хьовсал тахана, рузбане ваха волавелла стаг, бисмиллахӀ аьлла, тоба а дина хаза. И рузба шен юкъах дисарх кхоьруш хила везаш ву бусалба стаг. ХӀунда даиман хӀора пӀераскан денахь ду иза. Хьайн ницкъ ма кхоччу юкъара вала ца везаш хуьлу ахь. Дарсе волавелла стаг, фикъхӀ Ӏамо, тавхьид Ӏамо, цкъа а цо юкъара ца волу агӀо, даиманна цига дӀавоьду агӀо цхьаболу вежарий санна. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла царна. Даиман чӀогӀа сутара гуш бу, Ӏилма лахарехь, тӀаьхьакхиа гӀортарехь. Цундела и хӀун ду, ахь хьалаьцна долу хӀума цхьа кӀеззиг хан лелош хила дезаш дац иза. Тахана лела а дина, юха кхана Ӏуьйре дуьтуш. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, мел кӀеззиг делахь а даим лелош долу хӀума, Ӏадат дина, раж йина, вирд дина, ахь вирд дина лелош долу хӀума, и дукха деза элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, فالإثبات, тахана вай динах, вай дин тӀехь совца агӀо, цу тӀехь къахьега дезаш ду вай, лераме бусалба нах. ثالثا, кхозлагӀниг хӀун ду? تدبر قصص الأنبياء. Тахана пайхамар дийцарш ду вайн дукха хаза. Пайхамар хьадисашкахь ду, Къуръан чохь ду: «وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك». Дала хӀун боху Къуръан чохь? Ша хьуна дӀабаханчийн дийцарш хьехадо хьуна, ша дуьйцу хьуна уьш. ХӀунда? Хьо сацорхьама, хьайн хаза хила долчу дин тӀехь, лакхарчу тӀегӀан тӀехь хьо латтийта, ша хьуна уьш дуьйцу хьуна, хьоьга ойла а яйта. «وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين». ТӀаккха оцу дийцаршкахь хьехам хуьлу муъмин нахана. Масала, ИбрахӀим-пайхамар лелийнарг шен къомаца, Муса-пайхамар ФирӀавнца лелийнарг, иштта Ӏийса-пайхамар, Аюб-пайхамар тӀебеана хила болуш болу бала, иштта кхидӀа а пайхамарш хӀун лелийна шайн къаьмнашца, царна юккъехь церан хьал муха хилла, дерриг а дийцаршца хьо тӀаьхьаваьлча, ахь ойла йо, тӀаккха хьан дог соцу, хьайгахь долчу ийман лакхарчу тӀегӀан тӀехь лаьтта хьо тӀаккха. ТӀаккха ахь уьш доьшуш а ца хилча, ахьа тайп-тайпанара кинишкаш, цхьа а пайдехь йоцуш йолуш йолу истореш, цхьацца тарихаш хьо йийца волавелча, тӀаккха хьо цецвуьйлу кхана Ӏуьйре, сан ийман ма гӀийла ду. Ду дера, бахьана дац вай лелош. Цундела رابعا, доьазлагӀниг хӀун ду? الدعاء, доӀа деш хила дезаш ду вай. Даиман доӀа деш. فإن من صفات عباد الله المؤمنين أنهم يتوجهون إلى الله بالدعاء. Бусалбанех сифат, бусалбанех куц-кеп хӀун ю? Шена хӀуъу оьшуш долчу хӀуманна АллахӀна тӀевоьжуш ву бусалба стаг, муъмин стаг, доӀа дарца. АллахӀе доьхуш ду цо. Дала Къуръан чохь боху: «ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا». ХӀай сан Дела, тхо нисделлачул тӀаьхьа, айхьа нийса некъ тхуна гайтинчул тӀаьхьа тхо цу тӀера доха ма делахь. Тхо цу тӀехь латтийталахь, бохуш хаза доӀанаш ду. Масала, и доӀанаш до вай Къуръан чуьра, пайхамар суннатера, и доӀанаш, пайхамар дина долуш долу доӀанаш вай кхоьруш хила деза. Вайша тахана нийса новкъа довларх а, оцу нийсачу новкъа тӀе ваьш талхана кхоьруш хила деза вай. Хьо оцу нийсачу новкъа тӀехь ву аьлла хьуна хилла, тешам бац хьо цу тӀе галвер вац аьлла. И мича хӀуманца ду тӀаккха хьо цу тӀехь муха, мича хӀуманца сацор ву хьо? И ду вай тахана хаа дезаш дерг. Оцу нийсачу новкъа тӀехь хьо сацон волуш долу хӀумаш ду вай дуьйцуш дерш. Пайхамар ала аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, адамийн дегнаш АллахӀ Делан шина пӀелг юккъехь ду. ТӀаккха АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цхьана дегах тера долуш, уьш шен луъучу агӀор дӀасахьийзо, хьийзош. كيف يشاء، حيث يشاء. Цундела يصرفه حيث يشاء. Шен луъучу агӀор уьш хьийза деш и дегнаш. ТӀаккха цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, муьлххачу хенахь хьан дог хьовзо сахьт дац, хьо бахьанаш лелош ца хилча, ахь Деле доьхуш ца хилча. Я АллахӀ! Элчано хӀун олуш хилла, ша пайхамар волушехь хьовсийша, цкъа а шена галвалар бохуш долу коьрта чу догӀур доццушехь хӀун олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? «يا مقلب القلوب», олуш хилла цо. ХӀай дегнаш керчош верг, ثبت قلبي على دينك, хьайн дин тӀехь сан дог сацаделахьний. Хьайн дин тӀехь сан дог сацаделахь. Лакхарчу тӀегӀан тӀехь ийман чохь латта велахь со олуш хилла цо. Дуй вай тахана доӀанаш деш, дуй вай Деле доьхуш, хьесталуш, лераме бусалба нах. ПхоьалгӀаниг, خامسا، ذكر الله, Дела хьехо везаш хуьлу вай. Даиман Дела хьехош, воьдуш, вогӀуш, АллахӀ Дела хьехавахь, дукха хазачу дешнаш: سبحان الله وبحمده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Иштта кхидӀа а хаза хила долуш долчу дешнашца АллахӀ Дела хьехавахь. Дала Къуръан чу хӀун боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах, إذا لقيتم فئة, шаьш Делан мостагӀчунна дуьхьал кхаьччи, فاثبتوا, дуьхьал дӀахӀитта, юха ма довла, واذكروا الله كثيرا, Дела дуккха а хьахаве, لعلكم تفلحون, декъала хилар дуьхьа шайн, шаьш декъала хилар дуьхьа. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Уггар хала меттиг ю-кх мостагӀчунна дуьхьал дӀахӀоттар юй, и меттехь хӀун боху Дала? АллахӀ Дела ша дуккха хьахаве боху, ша дагаваийта боху. АллахӀ Дела хьахийчи, хьалхавер ву хьо. Толам хир бу хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Цундела, лераме бусалба нах, вайна хаа деза, и бахьанаш ваьш лелош ду? Дац. И бахьанаш лелош а доцуш, ваьш ийман лахахь хилчи, вай цецдийла ца деза. Вай цецдийла ца деза цунах. Вай долуш долу ийман дика лаьтта вайгахь, ваьш лелош долчу хӀуманашца. Инзаре даккхий хӀуманаш кегош хуьлу каро стаг, хьо охьахиъча. Цундела, лераме бусалба нах, самадовла деза вай. ЯлхалгӀа билгалдийр ду вай: الدعوة إلى الله. Делан дине кхойкхуш хила дезаш ду вай. АллахӀан дине кхойкхуш, وهي وظيفة الرسل, элчанашкахь хилла йолуш йолу урхалла ю, адам нийсачу новкъа тӀе кхайкхар, нийсо дӀагайтар. وأتباعهم, элчанна тӀаьхьабаьлча церан нийсо и ю. قل هذه سبيلي, дӀаала боху Дала Къуръан чохь элчане, хӀара сан некъ бу, أدعو إلى الله, أي إلى التوحيد бохург ду иза. Ас кхойкху адам, халкъ Дела цхьаъ варе. АллахӀ цхьаъ варе кхойкху ас. على بصيرة, Делера хилла йолуш йолчу нийсонца, дӀабийца бух болуш, дӀадийца аят долуш, тӀетовжа далил долуш бохург ду иза, أي حجة من الله. أنا, аса кхойкху, ومن اتبعني, яъни якъин, якъин тӀехь а волуш кхойкху ас. Сайн, аса дӀадуьйцуш долу хӀума шеко а яц сан. Билггал долу хӀума ду ас шуьга дуьйцуш дерг, Дела цхьаъ ве бохуш. Тавхьид некъаш. Со шек вац цу тӀехь цхьаболу нах санна. Со шек вац. Сан якъин ду. Айса кхайкхош болу некъ, Дела цхьаъ вар, тавхьид некъ суна нийса буй хаьа. على بصيرة وأنا ومن اتبعني. Иштта суна тӀаьхьаваьллачо и дийр ду. Соьгара масал оьцуш волчо иза дийр ду. وسبحان الله, АллахӀ цӀена ву оцу наха шайна тӀаьхьахӀиттош долчу куьцех. Оцу нахана ма моьтту дац Делан хьал. АллахӀана оьшуш хьал дац юкъарлонаш хӀиттабар, иштта деха а доьхуш, кхайкха а кхойкхуш. وما أنا من المشركين, дӀаала цаьрга. Со Делаца накъост лоцучех хир вац. Со Делаца накъост лаца йиш йолуш вац. والعبد إذا حرص على هداية الخلق, нагахь санна цхьа стаг ара а ваьлла, нахе кхайкхам бан волавелча, даӀват некъ бу иза. Хьехам бан, напоминание, насихьа ян, уггар хьалха хьайн чуьра дӀаволалуш, хьайн гергарчаьрга, массаьрга хьайна алалуш дерг дӀа а олуш, хьо араваьлча хӀун хуьлуш ду стагана? Сибат хуьлуш ю цунна. Оцу шен лакхара тӀегӀан тӀехь шегахь долуш долчу ийман тӀехь соцу иза. Цунна там болуш ца хуьлу. ТӀаккха ша дийца а дуьйцуш, ша галдаьлларг лело муххале а. ТӀаккха хьажал, ша дӀа а дуьйцуш, ша дуьйцуш долу хӀума нийса ша лелош дерг дуьхьал хилчи, мел эхь дуй, мел доккха хӀума а дуй, дуй? Цундела даӀват деш волу стаг а шен дин тӀехь сацош болу долчу бахьанех бахьана ду иза. Цул совнаха бекхам а бо цунна. «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان», боху Дала. Ахь динарг дика хӀума ду, нах Делан дине кхойкхуш, Дела цхьаъ варе кхойкхуш, тӀаккха цунна дуьхьал хьуна хин берг ялсаманенца бекхам бен буй боху, ялсамане бекхам бу хьуна хир болуш. Цундела, лераме бусалба нах, тахана и ялх хӀума хьалхарчу хутбехь билгалди вай. И ялх бахьана ваьш леладахь, ийман лакхарчу тӀегӀан тӀехь вай лаьттар ду, вай доьзал лаьттар бу. Амма бакъду, вай и бахьанаш а ца лелош, вай мохь беттарх, вовшах маца кхета, ва вай вовшах кхетий, ва и до вай, ва нах леташ бу, нах хьерабевлла, нах и деш ду, важа деш ду. Дийцчахьана дӀа ца долу иза. ХӀораммо бахьана лело деза вай. Бахьанаш леладой вай, хьо дог лозуш вуй хьо дин? И нах нисбаларе дог лозуш вуй хьо? Тахана вай дийцина долуш долу бахьанаш тӀехь къахьега деза вай хӀораммо ша-ша. АллахӀ Дала боккъала а ийман чохь совдохийла вай. АллахӀ Дала боккъала а Шех кхерар лойла вайна. АллахӀ Дала боккъала а иза бахьанаш лелийначех дойла вай. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون, лераме бусалба нах, таханлера вай къамел чӀогӀа коьрта ду, таханлера къамел вай Ӏамалх доьзна ду. Вайша лелар, вайша хӀора дийнахь вайна тӀеӀитталуш долуш долу хӀуманех лаьцна ду вай къамел, чӀогӀа тидам бан безаш, хӀорамма действовать дан дезаш, хӀорамма лело дезаш долчех ду иза. ВорхӀазаллиг, вай лакхарчу тӀегӀан тӀехь ийман чохь лаьттина долу хӀума бахьана хӀун ду вай лелийча кхин бахьана? Дера ду, الرفقة الصالحة, дикачу нахах хӀоттавала веза. مصاحبة العلماء والصالحين, дешна нахаца хила веза, дикачу нахаца хила веза. Даший санна, хьанал, хьарам къаста а деш, кӀай, Ӏаьржий хӀун ду хууш болуш болу шорта бусалба вежарий бу, шорта бусалба нах бу, динах дог лозуш, Делах кхоьруш, Далла муьтӀахь а болуш, иштта дешна нах бу, дешар тӀегӀертан нах бу. Царна юххе гӀерта веза, дуӀаташна юххе гӀерта веза, муъмининашна, муваххьидашна юххе гӀерта веза, جلوس معهم, цаьрца цхьаьна ховша веза, царах ида ца веза. Вай хӀун муха ду? Дика стаг гичи, цунна уллехь ца лаьтта вай, хӀунда цуьнца самукъа ца долу. Дикачу стагций, дикачу стагах гӀийбат ца до, бухӀтан ца до, цо доцург ца дуьйцу, цо харц къамел ца до, тӀаккха вай цуьнца самукъа ца долу. ТӀаккха юха мохь бетта вай, юха сан ийман гӀийла ду. Ду дера, хьо дикачу нахаций, дешна нахаций хьан кӀеззиг ду гергарло. Цундела ду хьан ийман гӀийла. Цундела, лераме бусалба нах, Дала Къуръан чохь вайга хӀун боху? Нийса дуьхьал дерг боху вай лелочунна. Дала боху вайга: «واصبر نفسك». Хьайн дегӀ сацаде. Хьаьнца? Хьаьнца сацаде боху вайга вай дегӀмаш? Хьаьнца цхьаьна хила боху вайга? «مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي». Ӏуьйранна, суьйранна Деле кхойкхуш болуш болчу дикачу нахаца, муъмин нахаца. «يريدون وجهه». Дела реза хиларе и лууш, Дела реза хилар некъ а безаш, Далла муьтӀахь хилар дезаш болуш болчу нахаций цхьаьна саца боху вайга хӀоранга. Кхетий вай? «ولا تعد عيناك عنهم», боху. Царна тӀера хьайн бӀаьрг дӀа а ма баккха. Цаьрца йолу марзо хьайн дӀа а ма ялийта боху. Цундела юй вай вовшийн марзо? Моццул кхета вай вовшах? Моццул тӀедоьлху вай вовшашна? Моццул ю вай уьйраш тахана? Цундела вай цецдуьйлу юха кхана Ӏуьйре, сан ийман ма гӀийла ду. Сан хьал ма гӀийла ду. Ду дера, бахьанаш дац вай лелош. Цхьана агӀор бахьанаш дац. «ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا», боху. Дуьне бен кхин хӀумма коьрта чохь доцуш болчу нахах, царна тӀе дӀабаккха хьайн ши бӀаьрг. Цара хьо цара дӀа ма кхеттинехь, цара хьуна дуьйцуш дерг дуьне бен ма дац. Мичахь хӀун дийр дара техьа, мичахь цӀенош дийр дара техьа, мичахь хӀун оьцур яра техьа, мичахь хӀун юхкур яра техьа, мичахь хӀун дийр дара техьа. Кхетий вай? Цундела и санна болу нах, цаьрца мостагӀалла ца лелош, Ӏадбита уьш шаьш шайн дуьне лохуш бу, делахь, гергарло, цхьаьнакхетар, вовшахкхетар хьайн ийман лакхара тӀегӀехь хила лууш хьо валахь, дикачу нахаца хӀоттало цхьаьна. Вайна хаа ма хаьа, дикачу нахаца кхетча хӀун хуьлу, дикачу нахаца кхетча, дикачу нахаца цхьаьна хилчи, стаг декъала хуьлуш ву. Ибнул Къаййим, Дала къинхетам бойла цунах, шен устаз Ибн Таймия, шайхул-ислам, хьехархо хилла цуьнан, устаз хилла цуьнан. Цо дуьйцу шен хьехархочух лаьцна. Цо боху, шен хьехархо хийла зераш тӀехь дайна ву иза, набахти чохь лаьттина ву иза. Иштта дуккха а зераш, хӀуманаш тӀеӀиттаелла цунна шен дахарехь, тавхьиде нах кхайкхарца. Нахера дуккха а халахетарш хилла цунна. Цо боху тӀаккха, шайна цуьнций цхьаьна ду аьлла шайна хилла болуш болу кхерам. Шаьш, хӀунда аьлча Дела цхьаъ веш цу заман чохь суннат тӀехь къахьоьгуш хилла долуш долу шаьш, тӀаккха шайна вониг моьттуш, нахана шаьш галдевлла ду моьттуш, шаьш тилар чу дахана моьттуш, и хьал тӀехӀоьттича, даха а дахана шаьш шайн устазна гонаха охьахийша. Валлахи, ша мел долу коьрта чу дӀа ма далара шайна. Ша берг кхерам дӀабалара шайна. Массо а хӀума шаьш ялсамани чохь долуш санна, шаьш чу дахана долуш санна, и ялсамане шайн бӀаьргашна гуш йолуш санна хьоле долура тхо. Иштта жоьжахати тхайн бӀаьргашна гуш йолуш санна, цунах лардала гӀертара тхо. И хӀун ду ша дерриг? Беркат ду и, дикачу стагах долуш долу беркат ду иза. Ахьа дикачу стагций хьо цхьаьна хилчи, цунах хьуна беркат бен хӀума долуш дац. Цо хьо даиманна хьехарца, хӀара диканиг ду, хьо вониг ахь дешшехь вониг ма де аьлла, хьо сацош ву. Тахана къаьсттина кегийчаьрга, кхайкхам бу вай иза. Къаьсттина, ша улле гӀуттуш волу стаг мила ву хьажа веза жиманиг. Хьо галвалар бахьана дукхахдерг и ду. Хьуна уллехь волчу стага вониг лелош хилчи, тӀаккха хьо вониг лелоре кхойкху цо. Цундела и бахьана вай лела ца до, и бахьана вай лела а ца дойту вешан доьзалшка. Вай доьзал а маьждиге бахчи, вай цӀе кхуллу. Оцу маьждигехь и ду, вукху маьждигехь важа ду. Вай доьзалш вай дикачу нахана улле гӀерта а ца буьту. ТӀаккха кхана Ӏуьйре цхьа хӀума ма-хиллинехь, юха: «Ва, орца дала, тхан кӀант галваьлла, тхан йоӀ галъяьлла». Ер ю дера, хьо бахьана лелош вац. Ахьа дикачу нахаца гергарло леладойтуш дац хьайн берашка, хьайн кӀенташка я хьайн йоӀашка. Кхана Ӏуьйре хьайна тӀе цхьа хӀума деачи, тӀаккха дагабогӀу хьуна дика нах, тӀаккха дагабогӀу хьуна дешна нах. Цу тӀе кхаччалца хӀун хуьлу? Вижа а вижина Ӏа хьо, паргӀат а валий. ХӀунда хьуна цӀе ца еза, и динехь хьан кӀант нисвелчи, иза ламазе а волуш, мархе а волуш дӀахӀоьттичи, наха цӀе кхолла а тарло цунна, доцург ала а тарло, галваьлла ала а тарло, и хьуна ца деза, хьо и ла кийча вац. Цундела, лераме бусалба нах, ша дерриге вайгара оьгуш долу хӀуманаш, дукхах долу вай лелош долу гӀалаташ ду, вай бахьанаш ца леладар ду. БархӀаззалниг сикъа ю. Сикъа би насриллахӀ, АллахӀ Дела вайн гӀоьнча вуй хаа дезаш ду вайн. Цу тӀехь вай дог тешна хила дезаш ду. Аннал мустакъбал лил ислам. ХӀокху дуьненан еа маьӀа долчу адаман лаахь а, ца лаахь а, кхане бусалба динехь ю. Кхане вайна лиъчи а, ца лиъчи а, хӀара ислам дин тоьлур долуш ду. ХӀара ислам дино латта букъа тӀехь дӀахӀуттур долуш ду. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. Цу тӀехь иза тӀарикъа ю, тӀарикъа наби, вай пайхамаран некъ буй, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо шен асхьабаш тебеш хилла, царна синтем беш хилла. Асхьабаш бан богӀе: «Я РасулаллахӀ, доӀа дан ца мега вай, ма доккха хӀума ду, ма гӀийла хьал ду вай, хьийзош ду вай. БӀаьрг хьадан дезаш дац вай нахана, вай доӀа дан ца мега вай», бохуш ша. Иштта цхьана дийнахь вай Делан элча КаӀбат уллехь а волуш, Хаббаб ибн ал-Арат бохуш волу сахьаби тӀе а веана, цо аьлла а хилла цуьнга: «Ма доккха хӀума ду, ма чӀогӀа гӀийлонехь дохкуш ду вай тахана». Тахана бусалбанех долу хьал хилла цу заман чохь, Макки чуьра арабовлале хилла иза. Тахана муттахӀидинаш хилла уьш. Цхьа а дан хӀума а доцуш, цхьа а меттиг а йоцуш, гӀийло хилла царна тӀехь. Иштта гӀийло хьагичи уьш пайхамарна тӀе а богӀий, цара аьрзнаш деш хилла: «Я РасулаллахӀ, доӀа дан ца мега», аьлла. ТӀаккха элчано хӀун аьлла цаьрга? «ВаллахӀи, аьлла, дуй бууш, аьлла элчано, ла ютимманна хӀазал амр». АллахӀ Дела хӀара шен дин кхочуш ца деш Ӏийр волуш ма вац. АллахӀ Дала и нийсо латта букъа тӀехь хуьлуьйтур йолуш ю шуна, аьлла-кх цо. И муха хир ю хаьий шуна и нийсо, аьлла цо тӀаккха шен асхьабашка, оцу КаӀбатан гонаха болуш, хьовсийша. И муха хир ю хьуна аьлчи, и нийсо: «Хьатта ясира ракиб мин СанӀа ила Хьадрамут». СанӀаера Хьадрамут олуш йолчу метте цу заман чохь хӀокху дуьненан йистера деа дуьненан йисте хир ю-кх, хуьлуш лорур ю-кх цара иза. Эцу метте хӀокху сеа дуьненан йисте, деа дуьненан йисте дӀавоьдуш хилчи, и дӀавоьдуш волу стагана цхьа а кхерам боцуш некъахь. ИллаллахӀ, Делах кхерар доцург, цхьа а адамера кхерам боцуш. Ау ззиъбу Ӏала гӀанами. Дезаш долу уьстагӀий дуй, царна берзера кхерам хир боцуш. Берзало юй акха йолу, цаьргарий царна кхерам хир боцуш. «Валакиннакум тастаӀжилун», аьлла цо асхьабашка. Шу сиха ду. Шуна сиха хила лаьа массо а ма, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Собар, собар, жим-жим, шрит фю шрит. Олий вай? Жим-жим, цундела тахана вай дог дилла ца деза. АхӀа, бусулба нах чӀогӀа гӀелбелла, хӀара ду, важа ду, ду, цхьа а шеко а яц. Амма вай дог тешна хила деза, хӀокху ислам дин кхане ю. ХӀара лаахь а, ца лаахь а дӀахӀуттур долуш ду, иншааллахӀ, Делан пурбанца. Ца хӀотта йиш яц. Амма вешан бахьанаш лело деза. Таханле вай дийцина долуш долу бахьанаш, уьш вайгахь гучудаха деза, нагахь санна вай хӀокху динан бала болуш делахь, вай багахь дуьйцуш бетташ болу мохь бакъ балахь. ТӀаккха дӀахӀуттур ду Делан пурбанца. ИссолгӀаниг ас-сабру. Собар хила деза бусулба стагехь. Собар ца хилчи, со лакхара тӀегӀан тӀехь хир ву, со ийман долуш хир ву, бахар гӀуллакх ца хуьлу цунах. Ас-сабру, фа иннаху мин аӀзам асбаб ас-сабату Ӏала диниллахӀ. Делан дин тӀехь стаг сацош волуш долу хӀума, ийман чохь лакхара тӀегӀан тӀехь стаг сацош волуш долу хӀума хӀун ду? Собар ду. Дуй вайгахь собар? Дац. Вайн гуш ду иза. И собар вай, собар тӀехь вайш къахьоьгуш дац. Вайн го, дош дашера доллушехь, вай вовшашка тухуш йолу бага а го вайн. Вай доьзалшка, вай хӀусамашкахь зудашций вай тухуш йолу баганаш го вайна. Дуй вай собаре? ТӀаккха кхана Ӏуьйре хӀун олу вай? Ва сан ийман! Ва со галваьлла, вер ву дера. Бахьана лелош дац вай. Собаре дац вай. Дала хӀун боху Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا». ХӀай иман диллинарш, боху вайга. Вай ма ду Делах тешаш, вайга кхайкхам беш боху Дала: «استعينوا بالصبر». Аша собарца шайна гӀо деха боху. Собар гӀо ду Деле. «والصلاة، والصلاة». Ламазца Деле гӀо деха. «إن الله مع الصابرين». АллахӀ Дела-м собар динчаьрца вай, боху Дала. Гой шуна, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من يتصبر يصبره الله». Мила валахь собаре хилларг, Далла Ӏеса хиларх, юха а ваьлла, дукха ду и собар дакъош вай дийцина тавхьид декъехь. Собар массо а шен декъашций, шен нафс тӀехь къахьега дезаш ву хӀора а, тӀаккха АллахӀ Дала хьалхавуьтуш ву и стаг. «يصبره الله، وما أعطي أحد عطاء خيرا ولا أوسع من الصبر», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху ислам динехь стагехь хила, оцу стагана бина болуш болчу дикачу балхех Дала цхьа а боккха дика боху ма бац собар доцург аьлла. Гиний хьуна собар долуш волу стаг, хаза амал ю иза. Хаза кхетам бу иза, хьекъал долуш ву и стаг. Ахь хӀуъа дийцчи, телхинчу стага шега бага тоьхчи, собар хуьлу цуьнгахь. ТӀаккха цуьнан белхан тӀехь дика карайо. Цундела уггар доккха ниӀмат, уггар Дала дина долуш долу дика хӀокху умматна, хӀокху ислам динехь стаг собаре хилар ду. Элчано ала аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من ورائكم أيام الصبر», аьлла цо асхьабашка. Шуна тӀехь цхьа хан-зама йогӀур ю шуна. Цу заман чохь адам чӀогӀа собаре хила дезаш. «المتمسك فيهن يومئذ», аьлла цо. Цу дийнахь шен динах воха а ца вухуш, шен лакхарчу тӀегӀан тӀехь шен ийманах воха а ца вухуш, шен ийман тӀехь сецнарг, «بمثل ما أنتم عليه له كأجر 50 منكم», аьлла-кх цо. Шух 50 йолу ял хила герга ду цунна. 50 асхьабана хуьлуш йолу ял хила герга ду цунна. Цу заман чохь, оццул хала йолчу заман чохь, массо а ма Ӏеса даьлла, Ӏесалле юккъехь вехаш волуш волу стаг шен дин тӀехь собаре а хилла, шен динах а ца вухуш, ламазе а волуш, мархе а волуш, кӀай-Ӏаьржий а къастош, инзаре доккха ниӀмат ду иза. Боккха АллахӀ Дала дуьхьал беш бекхам бу цунна. И хӀун бу бекхам? Пайхамара аьлла долуш долу дешнаш ду уьш. Юха шек а ваьлла, асхьабо хатта а хаьттина цуьнга. «قالوا: يا نبي الله، أو منهم أو منا», я тхох боху ахь иза, я церах 50 стагана боху ахь? Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «بل منكم», шух волу 50 стаг ву ша вуьйцуш верг, аьлла цо. Делахь цуьнан маьӀна дац, вай асхьабел деза хир ду боху маьӀна дац иза. Асхьабаш АллахӀ Дала хаьржина бу. АллахӀ Дала шен кхаъ баьккхина нах бу. «رضي الله عنهم ورضوا عنه». АллахӀ шайна а реза хилла, АллахӀна шаьш а реза хилла, Делан элчанна юххе дӀа а хӀиттина, хӀара дин вайга кхачар бахьана хӀиттинарш асхьабаш бу. Делахь цуьнан иштта хьикмат хила герга ду, вай тешна ду элчано аьллачунах, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. ИтталгӀа тӀаьххьара, лераме бусалба нах, хӀара ду вай дистина. ХӀара вай даим коьрта чохь латта дахьара, вай гӀалаташ кӀезиг дийр дара. И хӀун ду? «التأمل في نعيم الجنة وعذاب النار». Ялсамани, жоьжахати вай бӀаьргашна юьхь хьалха латто езаш яра вай. И бохург хӀун ду? Валар дагадаийта дезаш дара вай. «فعندما يتأمل المؤمن», муъмин стагана ялсамане цо ойла еш хилча, хӀара хӀума дика хӀума деш, хьажал тахана рузбане веана хьо. Рузбане веачи, хьайн бӀаьргаш хьалха дӀахӀоттош ерг хӀун ю ахь? Ялсамане ю-кх. Рузбане вахчи, хьалха мел вахий, ял ю суна, со ялсамани чу кхочур ву. Иштта ялсамане ю вай хӀорамма шен бӀаьргаш хьалха дӀахӀотто езаш. Валар ду вай хӀорамма коьрта чохь хила дезаш. Кхетий вай? Иштта жоьжахати бӀаьргашна хьалха хила еза бохург хӀун ду? Ша цхьа вон хӀума дан волчу хенахь, гӀийбат дан волчу хенахь, ламаз Ӏаддита дагадеанчу хенахь, Ӏуьйра ламазна тӀаьхьавиза дагадеанчу хенахь, рузбане ца ваха дагадеачи, иштта Делан дин Ӏамо ца ваха дагадеачи, даиман хьалха бӀаьргаш юьхьа хьалха сурт хӀотто дезахь. ХӀара жоьжахати, вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай. Цу чу воьдуш ма воллу, сом гуш лаьтташ, хӀара гӀонаг а даийтина сайгара. И дац вай лелош, и бахьанаш ца леладо. Цундела «كل نفس ذائقة الموت» боху Дала Къуръан чохь. Массо а дегӀ лийр долуш ду шуна. ВаллахӀи, хӀора дегӀо валар къахьо Ӏовшур йолуш ю шуна. «وإنما توفون أجوركم». Аша еш йолу Ӏамал юй, уьш ша зен йойур йолуш яц шуна. Шуна шайн йолуш дӀалур йолуш ю шуна цу дийнахь. Шу делчи, шу йолуш шуна дӀакхочур ю. Belohnung бохург ду иза. Belohnung дӀахир йолуш ю хьуна. Belohnung йоцуш хьо цхьа а ма деш вац. Тахана рузбане ма ца веана цхьа а Belohnung йоцуш. АллахӀ Дала ша дӀалур ю боху иза. «يوم القيامة», маца лур ю иза? Къематденахь. «فمن زحزح عن النار», боху тӀаккха Дала. Жоьжахатех хьалхаваьлларг вуй шух, «وأدخل الجنة», ялсамани чу ваханарг вуй, «فقد فاز». И ву шуна декъала стаг, и ву шуна ирс долуш волу стаг, декъала хилларг и ву шуна. «وما الحياة الدنيا», боху даккха Дала. Шуна гуш долу и дуьне дуй, шу Ӏеха а делла, шу цунах цец а дойла, готтара эхарт а дохкуш, шу дӀадоьлхуш долуш долу и дуьне, والعياذ بالله, Дала лардойла вай тиларх. И дуьне, боху Дала, «متاع الغرور» бен яц шуна иза. ВаллахӀи, стаг Ӏехош, талхош бен хӀума яц иза. Ӏеха ма ло. Тахана дуьне бахьана долуш, наха олуш долу хӀума бахьана долуш, хьайн динах ма воха. Хьайн дуьне галдер дара аьлла, хьайн динах ма воха. И боху маьӀна ду иза. Цундела, лераме бусалба нах, и тайпа хӀуманаш, и иттех кепара вай дийцина долуш долу и бахьанаш вайша леладахь, хӀора денахь, валлахӀи, лакхарчу тӀегӀан тӀехь, ийман тӀехь хила герга ма ду вай, оцу АллахӀ Деле доьху вай, оцу лакхарчу тӀегӀан тӀехь долчу ийман чохь совцадойла Цо вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. АллахӀ Дала хӀара бусалба дин толадойла, АллахӀ Дала бусалба нах толабойла, АллахӀ Дала бусалбанийн хьал, хьалха асхьабаш ма-хиллара, иштта вай тахана дийцина долуш долчу оцу бахьанашца нийса хила долчу дине АллахӀ Дала бусалба нах берриге юхаберзабойла. «وأذل الشرك والمشركين», бусалба дин ца дезаш болу нах Дала сийсазбойла. Бусалба дин, тавхьид, Дела цхьаъ вар ца дезаш болуш болу нах Дала сийсазбойла. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين. АллахӀ Дала бусалбанех бехк боцуш, хӀокху дуьненан еа маьӀӀехь Ӏенош долу цӀераш Дала совцадойла. АллахӀ Дала бусалбанех хьал тодойла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.